Hola a todos, en este vídeo vamos a ver cómo jugar un poco con escalas en Sonic Pi. Lo primero que he hecho ha sido crear pues la escala de Do mayor en un anillo con las distintas notas que tiene y voy a poner un live loop que se va a llamar escala do, pues por ejemplo con un BPM de 92 y un sintetizador Blade. Una vez tengo mi escala escrita, yo la he puesto con notas, podría elegir una con números de notas MIDI si no quiero utilizar nombres de notas, pues puedo utilizar los números que también es igual de, de útil. Pongo el nombre que le haya puesto, he puesto Do mayor, pero podría ser la escala que sea la escala tomate y pues tendría las notas que yo le haya puesto a mi escala tomate y pues pongo la escala, punto tic y hago que tenga una pequeña pausa. Esto sonaría de la siguiente forma. Igual que ocurre con los acordes, en Sonic Pi ya hay un elemento que nos permite generar las escalas directamente y este es Scale, donde solo tengo que poner la primera nota de la escala, que es la tónica, y después el nombre de la escala. Por ejemplo, mayor. En este caso era Do mayor, así que he puesto el Do, pues el Do 4 y mayor. Pero veis que hay más que ya me sugiere. Pongo punto tic. Y de esta forma pues tengo la escala ascendente. Si quiero tener la escala ascendente y que luego baje, podría añadir aquí mirror, que lo que hace es la lista que le llega, pues la copia después dada la vuelta, de forma que tendría pues do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Así que ya puedo prescindir de esto que había puesto arriba y podríamos probar con otras escalas distintas. Por ejemplo, pues voy a cambiar también de sintetizador y pues puedo poner, bueno, voy a usar la misma nota, pero voy a poner la escala menor. Estaba saturando un poco porque tenía mucha amplitud cuando se superponían las notas, así que he bajado la amplitud. Y pues, por ejemplo, he puesto esta escala menor, pero podría poner una menor pentatónica. Y también le puedo decir que tenga más octavas para que se repita la escala hacia arriba varias veces. Eso se pone con este texto y el número de octavas que yo quiera que tenga. Pues si es una, era lo que teníamos. Si pongo dos, va a subir más alto. Si pongo tres, pues todavía más. Si quisiera hacer más octavas, pues tendría que poner la nota inicial más grave para que pueda subir más. Pues por ejemplo, pongo desde un do 2 que haga que suba 5 octavas. Y de esta forma, pues puedo ya ir jugando un poco con las escalas. Si quiero saber qué escalas hay, puedo venir aquí un poco a la documentación de Sonic Pi y
en la última pestaña donde pone del idioma, de language, pues busco por la S, aquí, scale. Y aquí, bueno, pues veis que pone la tónica, que es la nota inicial, el nombre de la escala, lo pone aquí, opciones, y si sigo hacia abajo, puedo ver que en el ejemplo 7 me aparecen todas las escalas que están memorizadas dentro de Sonic Pi. Es una lista bastante larga que pues podéis ir explorando, jugando con ellas a ver cuál os va gustando más o va más con vuestro tipo de música. Además, yo ahora he puesto las escalas. Voy a quitar el número de octavas para que tengamos solo una octava. Lo que voy a tener ahora es esto, esa escala, y yo a lo mejor no quiero ir avanzando siempre por esa escala de forma ascendente, sino que quiero tener notas de esa escala para crear un ambiente un poco con esta sonoridad. Pues puedo usar .choose para que elija cada vuelta una nota de las que tiene la escala. Y puedo tener así una especie de ambiente más meditativo. También podría poner varias escalas, bueno, podría poner si quiero todas, pero voy a elegir entre dos escalas. Por ejemplo, voy a poner una variable que se llame escala y voy a poner dos escalas, una que sea, no, voy a poner otro par de escalas orientales, pues Kumoi, y la otra Hirayoshi. Vale, voy a dejar esta variable con estas dos escalas y lo que voy a querer es que me haga 16 notas de una escala y que una vez terminadas las 16 notas, pues me vuelva a elegir una de las escalas. Entonces, play, voy a decir que me elija una de estas dos. Entonces, en cada vuelta va a llegar a escala, va a elegir una de estas dos y después pues va a reproducir scale sobre, por ejemplo, el do 4 que estaba jugando antes y con escala, pues la que haya elegido. Entonces, cada vez que empieza, va a elegir una de las dos, va a tocar 16 notas de esa escala y después va a volver a dar la vuelta al inicio del loop, a elegir una de esas dos, 16 notas de esa escala, etcétera. Voy a poner que suenen notas aleatorias para que me siga creando este ambiente. Va a ser un ambiente que cambia un poco cuando cambie la escala. Y pues vamos a escuchar a ver qué suena. Vale, he puesto algo mal que he llamado a esto. Es que por mezclar idiomas. Es como que tengo un color y de repente cambia. Como tienen varias notas en común, pues el cambio es más pequeño que si cambiase también la nota inicial, que es otra cosa que podría añadir aquí, pues tener otra variable que fuera, por ejemplo, tónica. Pues voy a hacer así algo raro. No prometo que suene bien. Pues do 4, re 4, mi 4. Y así en cada vuelta voy a cambiar también la tónica de la escala entre las tres que tengo. Con lo que tengo dos escalas y tres tónicas, va a ir cambiando bastante el color cada 16 notas.
Y de esta forma, pues podría seguir jugando un poco así con estas cuestiones. Además, yo ahora he puesto dos escalas porque normalmente digamos que elegiré entre un número limitado de escalas, no entre todas las que hay, pero si quisiera elegir entre todas las que hay, puedo escribir scale names, que devuelve todos los nombres de las escalas que tiene Sonic P.choose, y cada vuelta elegiría una escala distinta de todas las que tiene Sonic P, con lo que pues habrá cambios de color todavía mucho mayores. Queda así algo todavía mucho más extraño. Para ver cómo funciona Scale Names, puedo poner simplemente print Scale Names y si ejecuto el código, pues aquí me aparece un anillo con todos los nombres de las escalas que hay en Sonic P, que son bastantes. Y bueno, pues con esto ya podéis jugar un poco con distintas escalas y notas en Sonic P.